Ribuan pecinta burung berkicau dari berbagai penjuru Kalimantan memadati pendopo Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian, dan Perikanan Banjarmasin tengah hari Ahad, 14 September 2025. Mereka datang untuk ambil bagian dalam lomba burung berkicau Wali Kota Cup 2025, salah satu agenda tahunan dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Suasana kompetisi sangatlah meriah dengan diiringi kicauan nyaring burung-burung nang diperlombakan. Ribuan pecinta burung berkicau dari berbagai penjuru Kalimantan memadati pendopo ke Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian, wan Perikanan Banjarmasin tengah hari Ahad, 14 September 2025. Mereka datang untuk ambil bagian dalam lomba burung berkicau Wali Kota Cup 2025, salah satu agenda tahunan dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Suasana kompetisi sangatlah meriah dengan diiringi kicauan nyaring burung-burung nang diperlombakan. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin dalam sambutannya sebelum membuka kegiatan menyatakan lomba ini kada sekedar mengadu kualitas burung berkicau, tetapi jua menjadi sarana mempererat silaturahmi, menumbuhkan sportivitas, sekaligus memperkuat persaudaraan komunitas kicau mania se-Kalimantan. Ketua Pelaksana Lomba Jamek, wayah takuni Prima TV, memadahakan lebih dari 1.000 peserta turut meramaikan perlombaan nang datang matan berbagai daerah, mulai dari Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, hingga Samarinda. Untuk lomba Wali Kota Cup burung berkicau di tahun 2025 ini sangat meriah seperti yang kita harapkan dan kita saksikan sekarang. Antusias para kicau mania yang ada di Kalsel khususnya dan Kalimantan pada umumnya sangat luar biasa. Jadi kami berterima kasih kepada para kicau mania yang sudah bisa berhadir di gelaran event Wali Kota Cup Banjarmasin tahun 2025 ini. Pesertanya berapa jumlah peserta? Untuk kalkulasi peserta, tiket sekitar seribuan lebih. Kalau jumlah burungnya? Untuk jumlah burung ya mengikuti jumlah tiket yang ada, betul. Kalau di ini hadiah yang diperebutkan apa? Untuk hadiah yang diperebutkan berupa piala dan piagam serta uang pembinaan dari kita. Jenis burungnya apa aja nih yang dilombakan? Untuk jenis burung yang dilombakan seperti murai batu Borneo, murai batu Medan, kacer, cucak hijau, kenari, pleci, pendet, lovebird, ya. Banyak, Bu. Pesertanya yang jauh dari mana, Mas? Untuk peserta tadi ada dari Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, Palangkaraya khususnya, Samarinda juga ada tadi. Beragam kelas burung kicau populer dipertandingkan, nang kaya murai batu Borneo, murai batu Medan, kacer, cucak hijau, hingga kenari.